Dwi'n darlithio wan ers 4 mlynedd. O ran cychwyn y swydd neu gweld y swydd, nes I weld y swydd tra o'n I ar cyfnod mamolaeth fi. O'n I wedi bod yma myfyrwraig yn hun, wedi bod yn gwneud amaeth yma, wedyn nes I ymlaen I Harper Adams, yn ei gradd o fanno, a wedyn oedd o'n, nath o jyst disgyn I le, really. Fatha rhan o'r swydd, oedd rhaid I fi wneud cwrs PGCE. So dwi wedi wneud gradd PGCE yn ychwanegol wrth gweithio am 2 flynedd. So dwi'n newid graddio hwnna mis Gorffennaf. Ges I cyfle I weithio I ffwrdd tra ni yn prifysgol, so nes I wneud blwyddyn allan ar ffarm Odro, fyny yn Lancaster. So dwi'n teimlo adra o'n I eisiau ddod, o'n i'n dod adra bob weekend a falle. A wedyn, jyst teimlo fatha, mae'n braf bod fi yn cael aros yn yr ardal heb gorfod mynd o'r ardal I weithio mewn ffordd a bod hi'n job go dda hefyd. Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Bore da ffrindiau, sut wyt ti? Llynedd, nes I ddechrau, ges I fynd I fewn I rhaglen llwyddan lleol, a ar hynny wedyn, nes I ddechrau dod I weld y busnes yn fusnes, lle o'n i'n cael yn ysgu I wneud y cyfryngau cymdeithasol, sydd fatha trio bod yn accountant, rioed I gwneud y ffasiwn beth o blaen, a deall y strwythur o sut mae busnes yn datblygu. Mae llwyddo'n lleol wedi bod yn wych. Maen nhw wedi galluogi feddwl yn wahanol am y busnes. Dwi wedi cael y sgiliau I fod yn fwy hyderus. Dwi'n gwneud y sesiynau yn ddwyieithog, ond be sydd yn amlwg ydy, achos mod i'n gwneud y caneuon y Gymraeg, mae yna naws Cymreigaidd ofnadwy yn y sesiynau. So dwi'n cael llawer iawn o help gan teulu fi a teulu Iwan. So mam a dat fi, maen nhw wedi bod yn help mawr I fi, a mam a dat Iwan. Mae Ynir y ddenga, mae o'n mynd I parcia meithrinfa lleol bob dydd Llun a dydd Mawrth. Dydd Mercher wedyn mae o hefo mam Iwan, a dydd Iau wedyn mae o hefo mam fi. Eryri wedyn, oedd o efo'r un routine rili, a Ynir I ddechrau efo, ond mae o wedi cychwyn ysgol llawn amser rwan. So o ran datblygiad y plant, mae'n rili neis bod nhw'n cael gwario gymaint amser efo nain y taid, yr ddau ochr rili. A wedyn o ran ni yn ariannol, mae wedi helpu, achos mae costa meithrinfa, costa gwarchod plant yn uffernol o ddrud. Ond dwi'n teimlo, mae'n neis bod nhw'n cael bod hefo nain a taid, tra maen nhw yn tyfu fyny a falle. Mae mam yn help mawr teulu ochr y gŵr. Maen nhw wedi bod yn gefnogol iawn o edrych ar ôl yr hogia a cymryd nhw yn ystod nosweithiau, os gen I sesiynau ben bora. Da ni mor ffodus o cael hen nain a taid yn edrych ar ôl yr hogia. Maen nhw wedi cael... Mae yna gymaint o fanteision o'r iaith gyfoethog maen nhw'n gael ar yr idioma, y ffordd maen nhw'n siarad, mae'n wych. Mae llawer o ffrindiau fi, maen nhw I gyd wedi gallu aros yn yr ardal, a maen nhw gyd efo swyddi reit da, falle. A dwi yn gweld yn dod trwy'r genhedlaeth ifanc yma wan, dwi'n gweld myfyrwyr o fama yn gofyn I ni fatha, sut fysa ni gallu cael job yn y coleg? So mae hynna yn rhoi rhyw fath o ffydd I chi bod pobl ifanc yn meddwl, os am rhaid I fi fynd yn bell o'n ardal I cael swydd da. Dwi'n teimlo bod pobl ifanc yn dechrau gweld pethau'n wahanol wan, enwedig ar ôl Covid, de. Maen nhw wedi gorfod dod I arfer efo aros yn ei lle, aros yn ei ardal, sam rhaid mynd yn bell o adra nag oes. Yr cyfleoedd mae rhywun yn gael trwy ffermwyr ifanc, mae hynna'n rhywbeth arall sy'n ei chdi eisiau aros yn yr ardal. Mae mrawd, mae o'n byw yn Gwlad Belg. Ers Covid, mae yna lot mwy o... Maen nhw'n gallu gwneud dipyn o waith o adra sydd wedi galluogi nhw I ddod yma drwy gydol gwyliau ha I gyd. Dwi'n gobeithio fydd yna fwy o gyfnodau fel yna nes bod nhw yn medru dod llawn amser a byw yma. Mae rhywun yn colli ar bywyd weithiau lle mae rhywun yn gweithio drwy'r amser. Mae teulu yn bwysig. Mae ffrindiau'n bwysig a drwy teulu a'r gefnogaeth yna mae rhywun yn gallu byw bywyd llawn.